Koj lub yuav ces li, kuv lub 50 kuv muab pub koj. Lub le 50 na, nws pub lub le 50 koj na. Yuav mas. Yuav mas. Kwv Meej pais muab lub 50 pem. Lub le 50 koj tab koj, koj coj lub le. Kuv tsis paub lub zoo cas. Npua lub le na, npua tus khij ho. Xiav hlwb li os. Poj qau cawv pub pub khoom dawb os, nej tsis ua noog zoo os, ces yus pub kag ces yuav kag yuav kag. Noj, noj, ib ce noj mus peb txawj peb lub lab no peb txhawj tias tsoo tas peb yuav ua qib qhov paus tuaj peb tsis muaj. Peb ua ces peb noj li os. Saj lawm, noj lawm. Nej tias noj ntej thov kom tau tus txiv nplua nuj muaj nyiaj. Phooj ib tag na yuav raug neb nqa tij laug Hawj koj coj sawv daws noj kiag seb. Peb mas npaj txhij npaj txhua li ho. Cas hnub no kuv lub xov tooj no yuav txhaj lawm nkauj thiab. Yog tij laug Hawj na ua neeb na. Tsis zov. Nqos kheej tas no nqos tsis laib. Cov tsis thaij ces noj, cov thaij ces txhob noj na. Cov thaij txhob noj na. Nim no peb xav tsaug los mus thov suav suav tsis o peb. Muab koj lub qub xav ne. Muab koj lub qub rau kuv, kuv tsis muaj koob thaij na. Txom nyem, txom nyem no tus. Nej pheej tsis muab nej tej niag kub rau kuv, kuv tuaj tom twg nej lawv yug kuv tas li xwb. Lawv yug nej, qhov kuv tsis muaj ua ne. Peb qhib nkauj xwb, tso lus thub os, qhib nkauj, qhib nkauj. Tso lus thub, qhib.